Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nangasawa man ti kapurukan tayo ani din daw. Jak pala nakaasawa, ay nawaw. Imbag ni Dindo at nagagat. Nalawa ti gardin na. Naggarden na naggarden. Idi nakaurnong nangasawan. Nada kumambo pangasawak na makiasawa ko. Agagawa ka Tapno itun makaurnong ka di mga asawa ka mat. Nanang, ikandak man iti pangasawak. Mawampay trabaho. Kasanon no madan kay ti putot. Asino ngay ti magpakan. Apay kaslaan ni Malaya ngayon kaiwayway ti karuutan. Ay nawaw. Kasla kumamupyag, ano mayulugan ke agtuktukan. Sana masapaw lapaggatasan kada pakanan. Dayta ka ti paglaigam. Panglakaan. Kayat mo nga raw, amanok ti pagbalinam tapno agtuktuk mo ti anak mau. Jakmat kaya ta. No kawitan nak. Di pa ipalot dakton. Oh, malagayam. Apay nga raw nga paalam ti piyak. Ay nawaw. Kanayon na kansama nga umay sirpatan ni Duro nga anak ni Berta. Wen tatang, ngamjak kaya tadamat sadsadot na. Narigat no agtinag kagpaisaw iti may saasadok. Wen tatang, adang agpaiso itsura na. Ngam sa anak mo't ngagbiag iti taar na. Ay nawaw. Puno day ta. Kita tay tao akabalan nakabiagain. Kanda iti agbalin nga nakyaw. Ay no day Duro ay awan lamaw. Bay anyo tatang. Tauray lakayan basta damabalin na. Sungbata ko. Ay nawaw. saan mo ta? Kasanaw, no kasasawa yaw ko matay adagos. Saan ko ang basulan tatang? No makaas-asawa lakit di pagustuhan. Ay nawaw. Ay, di ka man anak ko. Ibagadan ton arupat kwarta ka nukas jay. Agsaw lang nagiti umapal tatang. Ngam no siya, aramatag ti utak ko. Anya ka di ti aramidam iti asidag ti balay me. Adda ngamin nakita nga agkubkubo ala kaya na pan iti balayo. Apong mo? Saan mat? Jak amo ano apay nga may balay mi day ja alakay. Ay nawaw. Amangan no sa nga ili ni tatang mo. Amo ngam ni matmanang ko ti sapsapulan na no kasjay nga umay. Apay asapulan na ni manang mo. Amok pa yan. Yung kadamagan ni Jala kay ano apay. Inakdamagan. Ngam ibagak kasi katimang damdamag. Ala, apay nga ibaga masyak na ikat saan mat. Inakdamagan. Agawid akon. Nagapuam si Katotoy. Aggapuak iti balay da tintin, nanang. Oh, apay anapan kay Jay. Adda ngamin nakita nga agkubkubo ala kaya na pan ijay. Katapay kumano adda. Amamom ka day di kung kunam alakay. Saan? Ngam, nagsilap ti relo na. Ada pa'y nagsilap akwintas kan nagsilap asingsing na. Ay, no sa anak nga agkamalay. Ti balik bayan na pensyonadaw. Ay, kalbo ka day. Dak amo ata nakakalugong ngamin. Ay, isulakit day. Abang ano, sirpatan na ni Daisy. Ay, nawaw. Nangagkuti sarita nyo ko ni Totoy, nanang. Anya saritaan, may. Agam, apay ka rin nakasta na itsuram ngay. Tasla di ka makaid na. Aha, day jay lakay. Sirpatan nan samutan ti sirpatan. Lakayan lang arudan. Ay, uray laklakayan, numakaas-asawa. Malapdam ayakit no ada kwarta na pang-asawa na. Tidakas, di makaas-asawa ngawang kwarta na. Di ay timaday. Ay,
Unang laklakayan mo toy. Kaya't nga tanin di si Dayjay alakay. Apay kumadi na kayat ngay. No agnam ay mag-itisidong na. No si kangay, agnam ay kada itisidong mo. Ay nawaw. Nanang, agpaarim kayo man kay di ti Dayjay alakay. Tapno datayo ti mairanod iti pensyon na. He! Di ka man. Sa anak mo tamakas asawa. Urayan Tapno di na arman ni Disay. Apay ngagsan sa doong ka dita suli duraw. Makaas-asawa ka ka din. Amuyo lang arudan. Damagan nyo pailaang. Na, salbag ka kide. Kasano ang makaas-asawa ka dagop ka ti sadot. Asino mga itimayat kin ka no kasam. Anya ti inaramid ni tatang kada kayaw, ta na ay ayaw na kayaw. Kapay ang damagam na iya tinaramid na. Iso kumamot ti aramidak nanang. Maramid mo nga ta tinaramid na. Ha? Kadayon nak ini asagutan ka nagitimula na. Kas kumaiti sabong te katunay, sabong te karabasa, sabong ti bungon, kanda dumapay asabong nga masida. Ha? Maramid mo nga raw, kawampay mauray may sa amulam. Ay nawaw. Sinalbag tay alakay. Kanayon mo tan iti balay da Disay. Anya ka diti araramitam dito dalang nga turong iti balay ni Manong. Tintin. Agar-aram ka di balik bayan alakay ka ni Manang Mau. Amo Manong. Yung kadamagan ka na kwada Kayat ka din ni Manang mo da alakay? Yung kadamagan kan kwa na Manong. Jak amo ta jak matdamdamagan. Ay, apay nga interesado ka Manong. Nagdabwam si Kaduraw, nakarupangit kamay. Masurunak iti da alakay. Inton kon, malitak kon. Ay, di ka man nagar-aramid. Ay, niya kumatiga po alitak kamay. Jak magustuhan ti kanayon nga ipapan iti balay da Disay. Ay, niya kumatikar ba nga mamangi parek. San mo mat nga asawa ni Daisy? Asawa to ay nawaw. Sa ulaan, ti makaas-asawa day ta ibagbagam. Inarim mo ka din, kan sinungbatan na ka din. Armag to. Ken asawa to nanang. Kaano kay day ta ato? Inton lumag to, tiba daw? Pumayak man ading Disay. Apay ka di Manong, anyat ibagam? Pao naganak payatap na makapagsarita ta. Makapagsarita tamat nga uray at data itibang salti balay mi Manong. Mabalin ka di nga ibagak dito yun ti panagayat ka. Ay nawaw. Anya? Panagayat ko nam? Ay nawaw? Ada ka di madi nga imbagak ading ka. Mas dawak lang amin itimbagam a panagayat Manong. Agayatak ngamin unay ken ka ading ka. Tingamin parikot ita kat adamat tan nang yawatak iti pusok. Anya, nay, kasano na pasamak day ta? Disay. Dandani kamin agkalay sa kanibalik bayan. Sinong bata masamot nila kay pensyonadaw? Praktikal tayo lang, tatang. Kaya't kumata makalungaw tayo. Apay, ada panagayat mo, iti pensyonadaw. Masursurok tong ayatan, tatang. Imbag ni pensyonado may na ti masapul ko. Sa bagay ang naragsakan to nga ta iti sidong na. Ha? Anya di kaya ti asawan, tatang. Ang mga di kay agkaalaan into nagdena kayaon. Nasaan kami ngagkasunguan? Di agsina kami ti pagyanan. Anya! Oh, apay akas tamanan tay tsuram. Nalpay dagita abagam kan. Kuso-kuso tabuok mo kan. Langam tinapukawan. Sinalbag da alakay. Dinadaal na tiragsak ko. Maasawa ko man ni Disay. Isuki din ti mga asawa iti kayat kong asawahin. Awan ti mabalin mo no di nakakayat ni DC. Unak ngamin na da kayo ti agpaaram iti da alakay.
Apay mabalin ka di matasak ti mangaram iti lalaki. Langgong. Mabalin mo. Pinikot yun ako man Na- Uray, tinulungan kayo pa itap no mapikot yun ti salbag alakay. Ay, nawaw. Ay di ka man. Kaputa makaas-asawa ka ni ramraman na kiti madi ka panunutam. Nangalaam mo ti kastagalan mo. Sika ka di day tamanong duro. Apay nagdulpet ka. Ay, nautot una ti puso ka pinataod na yatin, ten. Kasano ko mangagsakit ti puso gapukin ayat. Di mo taubing ka pa eh. Ibagam ka ni manang mo, nautot, marik-rik na kita. Anya ka di day tangay bagak ka ni manang manong. Kastoy. Ibagam, kaya't ko nga asamaan. Wan? Ada ka di tangdan ko amang ibaga. Anya ti kaya't mo nga itangdan ka. Uri anya basta ada itin mo. Nangalamit ikan ka naman chocolate. Ay, nawaw. Ay, intad ni Manong Doro, Manang. Ha? Tapay nga inikan na ka. Anyat makagapo. Makas-asawa ka nung amin, Manang. Anya? Gapo ta makas-asawa? Inikan na ka iti chocolate? Makiasawa ka kanukan kwa na, Manang. Anya? Ay na, ubing ka lang agpaiso. Mabalin aya basta agasawa ti tao. Katuan kaya't nakangarod nga asawan ta makas-asawa, di makiasawa ka. Ay nasi ka nga ubing, saan mo nga mo ti sasawam? Ay nawaw. Ibaga makayat mo ti mga asawa, lumapay nga rodakas na ti itsuram. Nay, anya ti tsurak na nang? Kaskala na bagyo. Kikunam, ada ka di babae amayat ken kay ti kasta nga itsuram. Dahil jay tumot alakay. Anya nga tati aramida, tap nagsanod dahil jay alakay aya. San ka nga agar-arami di ti pakatadailam? Uray agsanod no bilang ti pensyonado, kayat nakangata ni Disay. Nawan dahil jay alakay. Mabalin nga ayatan nak ni Disay. Panagkunam kaya na ka. No iti kasta nga itsura ken galad mo, awan lat ammo ko na may lawan ken ka. Apay nalaadak launay nanang, tawan mangayat kanya ka babae. Saan ka nalaad? Ngam tinasirib a babae. Saan a basta agmayat a makiasawa no namnamaan na saan nga agbyag iti sidong mau. Manong, ada nakita abalasang iti dalan. Kasla na yaw-awan. Napintas ka day? Napu daw? Uno nangisit? Napintas. Magmag nang tumalangkyaw. Ay, inakman kita ang bareng magustuak. Basta surutan ti kalsada, Manong. Makitam ton ti bagbagak. Sige man nga rod ading ka. Inak kita ay. Mapaya nagdardaras ni Manong mo na pananakaday. Napan nakinita ti bagbagak ang babaya kasla na yaw-awan, nanang. Kasano ko mga mayaw awan dito ikot saan mo't asyudad. Tumalangkyaw mga amin. Tapay ngayon na panakalukinita. Tulugan na. Barang magustuhan na kanu, nanang. Ay na, unay katikabsat mo. Nula ka na babaya nakita na uray saan na nga mo ibaga na nga sawaan nan. Nanang, nungay yawid nan to ti bagbagak a babae. Ay, saan nga aramid day sa aduraw. Amakan no makayawid iti babae aparikot. Ay nawaw. Day, apayan duraw. Sino day ta babae nga insangpit mo? Anak ano tinagan na nanang. Makidagas ka na. Papanan na ka no abalay. Apayan ay sarong dito ay nawaw. Nanang, nagpintas. Asawak day ta babae. Basta makakita ka iti babae, ibagam nga sawaam. Kunam nga na tinagan na. Damagagtuman. Bala, ingkay ng kasaw. Ibagayo ang makidagas lata dito'y balay, Alaman nga ron, mapanak iti ayan na.
Ay, sinalbag ka duraw. Apay nanang. Dinamag ko tinagan na. Ibaga na kidi na San Fernando La Union ka daw. Anya? Ay nawaw. Kunana ana. Amangan mo na kurkurang dahil sa babae duraw. Kaputa asawa kan ura sino ditan? Nanang, manong, umayo kita anti babae. Agsalsalamatan, nagkatkatawang agmay-may sa. Ay, Anya? Ingka ibaga ka nang iti opisyalis na tulungan da amang itunton iti pamilya na. Ay, bagka duraw. Agbagti mga gayam. Ay, nawaw. Naspak. Ay, nawaw! Saan agaputan na pintas, manong duro, kat asawa amon? Di pa nakiasawa kat saan abarang-barang. Amuan, winukilatisan tayo pa'y kung mga umuna, tapno awan to ti pagbabawyan tayo iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.